Odi nanga lespeki na lontu. Furu sma wani si graag taki ala Marron kon na wan ini politiek. En ook tu tra sma e kon sluit aan ook tu. Omdati den si, of un si, want misrefi si, taki Marron no ben e teri ini politiek als zodanig, ini a bestuur fu a kondre, totdat a combinatie ontstaan ini 2005, waaronder BEP nanga ABOP ben verwerf zetels en den ben go ini regering fosi leisi. En furu sma si direct wan lo verandering, taki un ben e participeer mee ook tu. Maar na verloop van tijd, baka 5 yari, dan a sani kon bigin bruya bruya. Luku omeni yari moro fara, un de bijna 20 yari. So, en tide dei, wan fu den man san e moro hamer tapu na sani disi, fu mi a kel disi e go sribi, a e go sribi nanga a sani disi. A e wiki, a e wiki nanga a sani disi. A e go nyan, a e go nyan nanga a sani disi. A e go wasi, a e go wasi nanga a sani disi. Taki a wani si den Marron kon na wan baka ini politiek. En dati a no wan tra sma moro leki Bigi Bravo. So, Bigi Bravo na wan man san e hamer baka a sani disi taanga taanga. Taki a wani si a sani disi. Wel, Bigi Bravo, rechtstreeks mi e taki kon miti yu, arki mi. Yu sabi wan lo sma e si mi, dan den e taigi mi nomo te den si mi, a yere taki Milano, yu mus go na Bravo, yu mus go miti a kel. Ma mi no e reageer, ma ini misrefi mi e aksi taki, sanede mi mus go miti Bravo du, sanede Bravo no man kon miti mi? Oké, dati ben de wan sani. Wi e kon baka tot a orde fu a dei. Bigi Bravo, ini a wan disi, efu yu wani si a sani disi de voor meer dan 90, bijna 100% gerealiseerd, dan yu mus kon na mi. Yu mus kon na mi, kon mi sori yu a pasi san nanga san mus gebeur fu a sani disi de gerealiseerd. Di mi e taki fu yu kon na mi, a no fu bigiman. A no fu bigiman. Ma efu yu de 100% taki inderdaad yu wani realiseer a sani disi, of yu wani si a sani disi de gerealiseerd, kon mi no taki na yu mus realiseer en. Kon na mi. Kon na mi, kon mi sori yu san nanga san mus gebeur. Ya, bika leki fa mi taki kba, na Bigi Bravo na wan fu den man san e moro hamer baka a sani disi. Maar yu abi vraag na en baka. Eén, na werkelijk a kel disi e meen a sani taki a wani si a sani disi de gerealiseerd? Twee, sanede a wani a realiseer? Na gi a algemene belang fu land en volk? Drie, of na gi eigen belang, ma landsbelang de ini sei ook tu. Maar den vraag disi, den drie vraag disi na open vragen. Ma belangrijk na taki, Bigi Bravo, ete wan leisi, efu yu wani si a tori disi de gerealiseerd voor meer dan 90% op weg naar 100%, kon na mi. A no daag mi e daag yu uit, nanga respeki, nanga sakafasi, kon na mi, kon mi sori a pasi. Dan yu srefi sa piki mi baka. Mi taki un tangi. Èn un teki a sani disi serieus.